Bhí Pádraig Pears gcoinne go bhunaithirí an náisiúnse atá ain inniuh. Bhí sé a hirir gon réabhlóid cultúrtha, teanga, agus literature, agus éideachais, agus go dtéann an sin an réabhlóid folíochta a bhuana an náisiún a bhfuil muid beo inniuháin. Tháinig Pears go dtí an Ghaeltacht a chéadúid, agus na ledó go fólam Gaeilge, agus ina dhéisin ina ghuine fásta, agus be an airigí deige óna bhaintir agus cheanna sé teachse a rusmach I gceartláir na Gaeltachta san áitis láidire ar an Ghaeilge ag an ámbéidir agus go deimhin faoi láthair. Tearmann spiridálta, cultúrtha agus persanta a bhí san áite gon Phiarsaigh. D'ágadh sé blachlí, d'ágadh sé an chathair mhór, agus haing sé nuas an se le bheith cuimriúir hain, le bheith scríomh, agus a bertú pleananaí gon tír a heastahain. Bhí sé tharbheith gníomhach I gcúrsaí cultúrtha, Éire seoir an háachtacha bathe, scríóir crothacha bathe chuma, agus bhí ról thar na bharrta ige sna himachtaí a raibh Éire amach na cásca mar thora ortha. Cé nach raibh mór an daoine baithú leis an Éire amach ar dús, tháinig athhrú-aigine orthain nuair a cuirfear na cineirí chun báis. Chabhraigh an Phiarsaigh leis an athhrú-aigine sin, mar bhí sé héin tar éis míniú a thabhairt rim ré ar an íbhairt ar san na tíre, mar ar lí bhí sé níos fusa an méid a bhí ráite agus scríofaige thuiscint tar éis an Éire amach. Tá muid anseo ag tógáil ionad cuirfearí agus ionad cultúra in an orga Pádraig Pears. Tá béim níos mú a chuid an teanga agus an cultúr agus an nádúr. Na rudaí is spreag Pádraig Pears. Bé ionad fáiltiún sin nuair a héinstúisteach an doras, agus ben ionad seirbhí sin café agus leisí agus bé ionad le haigh taispeántas sealadach, ionad chlosafharc, agus ar an tíhile tá taispeántas in an áir an Phiarsaigh héin. Tá bailach suasan sin go dtí slí na caile, atá gar gan teachan Phiarsaigh héin, agus sé tá geistin sin agamach ámag daoine le just brenn timpeall éidir an tíordacht agus éidir an nádúr, agus amthógáil le smaoinemh agus machnamh sola déint seo isteach go dtí teachan Phiarsaigh héin. Tá granúálach agus iontach a bheith san teach. Tá súlam go dtioccha go leor taras ar an daoine ó áit lear, a tá súlam freisin go dtioccha muinte na héireanán. Go níana siad ceiliúra, scríbhneoirí, alíontóirí, ceoltóirí, agus drámúd síach go bhgúrsaí litríochta le léamh agus le bheith breanú ar rámaí, agus go níana siad ceiliúra ar an éireacht a dá go Phiarsaigh agus muinte ar chunartha agus muinte na réabhlóide ain mar phobal, mar chinne, mar riine. And the shadow hopped on towering.